sekarang kita akan sharing masalah mesin polisher. Ini adalah mesin polisher dengan RPM 154 RPM dengan 2 kapasitor. Baik, kita pelajari masalah bagian-bagian dari mesin ini. Ini adalah kabel power, panjangnya standar 12 meter. Di sini ada switch, handle switch. Di sini ada cover loop switch. Ini ada tangki. Sini ada pallet. Sini ada lock arm. Ini adalah motor. Ini adalah safety body. Dan ini adalah kapasitor. Ini adalah roda biasa. Baik, akan kita jelaskan satu persatu. Ini adalah fungsinya untuk menghidupkan mesin setelah kabel power dicolokin. Ini untuk menghidupkan mesin dengan menekan tombol safety-nya di belakang. Setelah mesin hidup, ini adalah tangki. Tangki untuk menampung air yang sudah diuji dengan chemical, dan ada palletnya yang untuk mengatur flow-nya air tersebut. Setelah itu, ini adalah kapasitor. Dimana sini ada 2 kapasitor, yaitu kapasitor starting dan kapasitor running. Kapasitor starting menggunakan kapasitor 40 mikro dan kapasitor running menggunakan kapasitor 20 mikro. Kemudian ini adalah motornya dengan daya 1200 watt. Adapun aksesoris tambahannya, ini adalah pad buffer. Yang ini adalah hard brush atau yang biasa digunakan untuk mencuci lantai, yaitu hitam dan kasar. Senar lebih gede daripada yang buat karpet. Ini adalah pad holder. Dia gunanya untuk memegang pad buffer tersebut. Nah, ini punya begini untuk memegang pad buffer. Dan ini adalah soft brush atau yang biasa dibilang brush karpet. Dia lebih lembut dengan tanda-tanda yang khusus, yaitu ada senar putihnya di tengah. Baik, kendala yang sering terjadi di mesin ini adalah kalau kita pakai biasanya terjadi mati. Itu di masalah di kabel power. Kita seperti biasa, kita cek kabel powernya apakah ada yang putus atau enggak. Kalau ada yang putus, cepat-cepat kita benerin. Kita gunakan steker biasa dengan merek-merek yang ada di toko, kita ganti. Dan kalau putusnya di tengah, kita bisa memutus kemudian sambung kembali. Kalau sudah ada 2 atau 3 sambungan, cepat-cepat hubungi teknisi untuk mengganti kabel tersebut. Ini adalah di tangki. Di tangki kebanyakan terjadi penyumbatan pada palletnya. Kalau pallet penyumbat itu biasanya terjadi karena ada kotoran di dalam pallet. Cara mengatasinya gampang. Yang paling sederhana adalah dengan meniup selang ini, kemudian buka palletnya, tutup lagi, buka, tutup. Itu mungkin bisa mengatasi yang ringan, yang simpel-simpel. Kalau umpamanya sudah itu nggak bisa diatasi, berarti harus ganti pallet. Ini adalah tangki. Tangki ini biasanya terjadi kebocoran pada bagian sini, di belakang sini. Kita bisa mengeringkannya dulu, kemudian menambahnya dengan sealant. Itu untuk antisipasi. Ini adalah lock arm. Lock arm biasanya ini terjadi kalau pas dipakai tiba-tiba handle ke atas. Nah, itu kita bisa kencangkan dari sininya. Dari tombol ini kita putar kencangkan, kemudian kita matikan. Sekarang kita lari ke motor. Motor ini yang sering terjadi adalah adanya suaranya tidak stabil. Itu ada kemungkinan dia di kapasitornya sudah lemah. Jadi kalau begitu sudah running tapi tidak stabil, itu berarti kapasitor runningnya harus kita ganti. Nah, untuk runningnya berat, itu berarti kalau kita mulai tapi startnya berat, itu di kapasitor starting yang harus kita ganti. Jangan dipaksain kalau begitu, karena nanti akan mengakibatkan terjadinya kebakaran pada motor. Sedangkan ini adalah safety body. Fungsinya adalah untuk melindungi dari benturan kalau kita sedang melakukan pencucian. Dengan adanya ini, kemungkinan kecil kalau terjadi benturan itu akan lebih aman.
Terus, nah yang sering timbul adalah pas kita melakukan pencucian, tiba-tiba berasa seperti goyang, ya kan? Nah itu biasanya terjadi ini. Jadi di baut-baut ini pastikan semua kencang. Kalau ada yang kendor sedikit, maka dia akan goyang. Mungkin dari sini ada yang perlu ditanyakan? Iya, jadi yang saya mau tanyakan sering terjadi di proyek itu kendalanya airnya itu tidak normal untuk keluar dari yang mampet gitu. Untuk mengatasinya itu dari mana? Ya, untuk mampet seperti yang tadi saya jelaskan, itu berarti adalah masalah di valve-nya. Itu valve-nya tidak normal. Harus kita dengan meniup bagian sini, kita tiup, valve kita buka. Kemudian tutup lagi, tiup lagi, kita buka lagi. Kalau metode itu sudah dilakukan tapi tidak ada hasil, cepat-cepat telepon teknisi karena mungkin itu ada kendala pada valve-nya yang mungkin harus perlu ganti spare part. Jadi jangan gunakan mesin kalau tidak standar. Jadi ini kita Cabut, tiup, ini kita putar, buka, baru kita tiup, tiup, ya, tutup lagi, putar lagi. ya. Terus masalah kedua itu dari kita lagi makan nih, tiba-tiba tuh mesin mati. Itu kendalanya di mana? Ya. Oke, terima kasih. Itu bisa jadi kendala pada kabel powernya. Bisa juga pada switch-nya di sini. Jadi pas kita pegang switch, tiba-tiba switch ini kendor, dia balik ke atas, klek, itu otomatis akan mati. Dan atau kalau terlalu lama Anda memakai mesin ini safety switch ini pasti akan keluar. Dia akan memutus arus listrik yang di sini. Ini nggak bisa dipaksakan kalau belum diberhentikan. Jadi masalahnya di sini udah kita ganti steker, terus mesin belum bisa hidup, berarti dari kendala dari switch ini ya? Betul, dari switch ini. Kita tunggu aja sampai seperempat jam. Setelah mesin dingin baru kita masukkan tombol ini dan itu bisa dipakai kembali. Itu cukup jelas? Jelas, mungkin itu aja. Ya. Terima kasih, itu penjelasan dari saya. Semoga bermanfaat dan yang jelas jangan menggunakan mesin dalam keadaan tidak standar. Oke? Terima kasih.